endlini umntana akadingi cereal ekuseni, akadingi impahla zonxiba. Esikolweni akafundi kwi-public school, kwi-private school. Ngapha indlu uyibhatalela ngurhulumente, imoto, ipetroli, umbane, ii-bills zonke. Ingxaki iphi? Ukukhupha uncede okanye asoze ukhuphe uncede okanye awufuni ukhupha uncede. Ingxaki inoba iphi kwabantu abaya, nathi ke asiyazi. Yiyo i-research esisarhalela uyazi njengoba besikhe sakhankanya into yoba siyanqanela into yoba at least urhulumente ancedisane nabantu, umphakathi, njengoba besenza ke, kodwa ke afikelele nakwezinye iindawo mhlawumbe bengafikeleli kuzo. Kuba sibone thina izinto ziphelela kwezinye iindawo, and then ngapha imithetho asiyazi, yaziwa ngabo kodwa ibuya iphanishe thina le mithetho. Ngapha ibe besithi basebenzela othina ke. Sometimes kumele sibeke uburhulumente, enjalo urhulumente opposition sisebenzise ubuntu, sibe ngabantu, sibe ngamanzi, upresident uba sibe ngabantu, sibe nemvelwano, imizwa lambile. Emkhulu, alisekho uvelwano. Uvelwano ufumane uba kuthiwa velana nam, ndawuvelana nawe. Ayisasebenzi loo nkqubo mkhulu. Uyabona ngoku uyabona mkhulu, xa uzama into encedayo okanye eyakhayo ezawunceda uluntu, umntu akajongi into yoba iyanceda okanye izawukwakha abantu abangaphi. Ujonga icala eliza ngakuye uba izamvalela kwiiplan zakhe ezithini. Yabo, akayijongi icala loncedo, ucinga kwelaa cala lakhe uba njengoba esenza le nto izawuvala ndawoni phambi kwam, kanti le nkqubo xa inodibana nale yakhe ingenza nto. Ayeke ucingela ukuvaleleka. Sibambe apho mkhulu, kuba ugogo namhlanje uqamela ngenqindi xa imjiva. Andiyazi ke mhlawumbi noba bazawumxolela noba bazawuthini, zithini i-South African